Agrikultór sira iha suku Samalari asesu ona bee husi irrigasaun Galata. Antes ne'e iha tinan 2023, agrikultór balun iha Venilali, munisípiu Baucau, preokupa ho projetu konstrusaun irrigasaun Galata ne'ebé difikulta sira atu asesu bee ba sira-nia natar. Maibé hafoin projetu ne'e finaliza iha fulan Janeiru tinan ne'e, agrikultór sira bele asesu fali bee ba sira-nia natar. Autoridade lokál suku Samalari, munisípiu Baucau, Rui Sertório Magno Siqueira hateten, irrigasaun ne'ebé antes ne'e governu liuhusi Ministériu Agrikultura, Peskas no Pekuária konstrui iha Galata Venilari daudaun ne'e iha progresu hodi fornese ona bee ba iha komunidade sira iha suku Samalari hodi halai natar. Iha progresu boot, iha ninia langsung nia mudansa sensitiva. Katak nia halori ita-nia povu oinsá atu uza bee ho responsabilidade. Iha hanesan irrigasaun Galata, ha'u suku ida ne'ebé hetan bee ikus liu. Kuaze husi Galata nia tun mai, mai ha'u-nia aldeia ida Usuluga. Entaun, ne'e nu'udar autoridade suku, ha'u, ha'u-nia komunidade fornese rai no fatin para irrigasaun bele la'o mai. Rui hateten, daudaun ne'e maski Ministériu Agrikultura apoiu ona ekipamentu tratór ba agrikultór sira, maibé presiza apoiu tan finanseira balun husi governu hodi dezenvolve sira-nia atividade agrikultura. Ami sempre halerik ba buat ida. Sira apoiu ona tratór ho materiál buat barak, maibé presiza apoiu mós osan. Tanba povu iha rai, iha forsa atu halo, maibé la iha osan atu uza. Entaun, posibilidade di'ak fó kréditu uitoan ba povu agrikultór sira. I tuir tempu ka, tuir fatin ka, tuir kolleita ne'ebé iha, karik fulan 3, fulan 5, ami bele selu. Daudaun ne'e komunidade agrikultór sira iha suku Samalari, aldeia Watu A no Modobuti hamutuk 680 resin maka asesa ona irrigasaun ho natar nia luan hamutuk 200.000 hektares. João Bosco Dias, GMN.